ṣùgbọ́n àdó òṣì lóògùn ọrọ̀. mi ò mọ̀ bóyá àwọn Yorùbá mi wọ́n yé yín. ẹnìkan ló béèrè pé kí ni ìtumọ̀ àdó ìṣí tó wà nínú òwe yìí. àdó ìṣí lóògùn ọrọ̀. lákọ̀ọ́kọ́ ná ọ̀rọ̀ bíi méjì ni wọ́n dà papọ̀ tó di àdó ìṣí tá à ń sọ̀rọ̀ yìí. àkọ́kọ́ òun ni àdó yẹn náà wọ́n tún gé kúrú. àdó tá à ń sọ yìí kì í ṣe àdó tí wọ́n máa ń kó ẹbu sí o. wọ́n sún ọ̀rọ̀ kan kì. àdúró òun ni wọ́n sún kì tó di àdó. àdúró, ká dúró ṣinṣin sídìí nǹkan kan, ká dúró ṣinṣin sídìí òwò kan, ká dúró ṣinṣin sídìí iṣẹ́ kan. ìṣí tó wà ńbẹ̀ yẹn ni pé ká má máa ṣí kúrò nídìí iṣẹ́ náà lọ síbi iṣẹ́ míì, ká má máa ṣídìí kúrò níbi òwò náà lọ síbi òwò míì. wọ́n lòun lo oògùn ọrọ̀. ẹ rí i pé téèyàn bá ṣiṣẹ́ kan tó pẹ́ nídìí iṣẹ́ kan tó ń ṣe é tó ń dàgbàsókè nídìí iṣẹ́ náà, tó ń ṣòwò kan tó ń dàgbàsókè nídìí òwò náà, tó bá pẹ́ tó bá yá èèyàn ó padà dọlọ́rọ̀ nídìí iṣẹ́ náà àbí nídìí òwò náà. àdó ìṣí lóògùn ọrọ̀.